Happy Sabbath. By the way, today I'll be self-interpreting. So I chose to just read the manuscript, which might seem boring because I'm looking at the screen all the time, but hope you bear with me. Okay. 今週はですね、お説教を自分で訳しながら行くので、原稿を読みながら行きたいと思いますので、ずっとスクリーン見てたらですね、それは読んでいるからということでね、ご了承ください。Well, it's not just Happy Sabbath, but I think it's good to say Happy New Year. 明けましておめでとうございます。And this is a season of new beginning, I believe. 始まりの季節だと思います。It's a good time to begin something afresh, right? 新しいことを始めるのに、適した季節だと思います。Well, how many of you have made a New Year's resolution? Anyone? I see like 1.5 hands. 新年の抱負立てられた方いらっしゃいますか？あまりいないもんですかね。Well, for those of you who did make a New Year's resolution, how many of you have already failed? Okay, I think we're doing good. もうすでに抱負挫折してしまった方いらっしゃいますか？大丈夫ですか？ Well, then how many of you have abandoned the making of a New Year's resolution because you knew that you would fail? 抱負を立てることすら諦めてしまった方いらっしゃいますか？ Well, you know, it's the season, right? こういう季節なので、as I was thinking of the New Year's resolutions, not mine per se, but New Year's resolution in general, one story from the Bible just popped into my head recurrently. 新年の抱負についてですね、いろいろと考えていたときに、聖書のですね、物語、一つの聖書の物語が繰り返しですね、頭をよぎりました。And it's a story of Peter's denial. ペテロの否認のお話ですね。Peter's denial of the Lord is one famous or infamous story in the Gospels about failures. ペテロの否認はですね、聖書の中で最も惨めな失敗のお話の一つです。Peter was a man who stood out, to say the least, from the rest of the apostles. ペテロはですね、十二使徒の中でも最も傑出した人物でした。He was the vocal one, often voicing what the other disciples were thinking. 彼はですね、非常に主張が強く、他の弟子たちの代弁者でもありました。The active one, always ready to move and engage. 積極的で常に行動に移る準備ができていました。The passionate one, expressing real, genuine devotion to the Lord. 非常に情熱的で、主に対する献身は本物でした。And he was the closest one, one of the three of the inner circle of Jesus. また、主に最も近しい人間の一人でした。It was then a real tragedy for this Peter, of all people, to end up denying the Lord. And worse, at the moment when Jesus most needed a friend. そんなペトロが、しかも主が彼を最も必要とされていたときに、主を知りませんと否んだのですから、これは悲劇としてしかですね、言いようがないと思います。Peter failed. ペトロは失敗しました。And the miserableness of his failure is further accentuated by the resolution he's made earlier. 彼のですね、そのしくじりのひどさは、彼がその前に立てた抱負によってですね、さらに顕著になります。For he expressly claimed, if not promised to the Lord himself, that he would never deny him. 彼は絶対に主を否まないとですね、公言するだけでなく、主ご自身に誓っていたのです。So Peter resolved publicly and broke it precisely. ペトロは皆の前で誓い、そしてそれを破ったのでした。So, sorry for this killjoy, but to those who are feeling the freshness of the beginning of the year, I'm sorry. But I'd like to talk about a kind of failed resolution this morning, in the beginning of the very year. 新年のムードにですね、水を差すようですけれども、今朝はですね、ある種の挫折した抱負についてお話ししたいと思います。
Well, in the tellings of Matthew and Mark, which are almost identical, we find that it all began with Jesus' reading of a prophecy to be soon fulfilled. ほぼ同様の内容が記されているマタイとマルコによればですね、これはすべてイエス様がとある予言をお読みになったことから始まりました。And here I quote from Matthew. Then Jesus said to them, "You will all fall away because of me this night. For it is written, I will strike the shepherd and the sheep of the flock will be scattered." マタイからお読みします。その時イエスは弟子たちに言われた。今夜あなた方は皆私につまずく。私は羊飼いを打つ。すると羊の群れは散ってしまうと書いてあるからだ。To which then Jesus added that he'd see them in Galilee once he's back to life. これにですね、復活したらガリラヤで会おうとイエス様は付け足されました。Jesus therefore prophesied what will happen. イエス様はこれから何が起きるかを予言されたのでした。Failure was to take place, and there was apparently no averting from it. これから弟子たちは皆失敗するのであって、それを免れることはできそうにありませんでした。But Peter, of course, couldn't accept such a conclusion. 当然ながらペトロはそれを受け入れることができませんでした。He couldn't take it that there was no way but a failure. 失敗のみが待ち受けているんだなんて、了解できなかったわけです。So then, it says, Peter answered him, "Though they all fall away because of you, I will never fall away." それに対してですね、するとペトロが、たとえみんながあなたにつまずいても、私は決してつまずきませんと言ったとあります。Well, what an audacious and potentially triggering claim. なんと自信に満ちかつ、気に障りそうな発言でしょうか。I cannot swear for them, but I can do for myself, and even if they fail, even if all of them fail, I never will. 彼らについては、何とも言えないですけれども、私自身についてははっきりと言います。私は絶対につまずきません。彼らがつまずいても絶対につまずきませんと、彼は言ったわけですね。And this isn't just offensive to the other disciples, but even impertinent to the Lord himself, who supposedly would have known better. Right? これは仲間たちに失礼であったばかりでなくですね、主への信頼を欠く発言でもありました。And if I may be a bit mean to Peter, I'd say that Peter trusted in himself more than that Old Testament prophecy or his Lord Jesus Christ, as much as I know that that was not his intention. 少し意地悪な見方をすればですね、ペトロは、旧約の預言とか、主イエス・キリストよりも、自分自身を信じていたというふうに言えるのではないでしょうか。もちろん彼自身ですね、そんなつもりはなかったと思いますが。And upon hearing this, Jesus said to him, "Truly I tell you this very night, before the rooster crows, you will deny me 3 times." これに対しイエスは言われた。はっきり言っておく。あなたは今夜鶏が鳴く前に3度私のことを知らないと言うであろう。Now the words didn't refer to the disciples in general, but were directed to Peter alone. イエス様の言葉はですね、もはや弟子たちに向けてではなくて、ペテロ一人に向けられました。He was going to fall away. 彼がつまずくのでした。How so? どのようにしてでしょうか。By denying Jesus 3 times. イエス様を3度否むことによって、イエス様を知らないと3度、誓うことによってです。And Jesus even gave him a cue so that Peter may recognize when he's denied him. ペトロにもですね、それが分かるようにとイエス様はヒントもくださいました。And though Jesus may have appreciated Peter's fervor, he knew what exactly would happen. ペトロの情熱は大したものでしたが、後に何が起きるかをですね、イエス様はご存知でした。Jesus knew Peter better than Peter did himself. イエス様はペトロよりもペトロをよくご存知でした。And yet, as we'd expect from Peter, Peter said to Jesus, "Even if I must die with you, I will not deny you." And all the disciples said the same.
ところがですね、予想通りかもしれませんけれども、ペトロはこう言いました。たとえご一緒に死なねばならなくなっても、あなたのことを知らないなどとは決して申しません。そして弟子たちも皆同じように言ったとあります。You know, Peter was so sure of himself. ペトロには自信がありました。He was determined. He was resolved and he was quite adamant. 彼はこれを固く心に決めていて、そしてまた固くなでした。And all this to the extent of even being able to deny Jesus' prophecy. イエス様の予言を否めるほど彼は心にですね、固く決めていたわけですね。He was ready and prepared. 彼には覚悟がありました。He'd rather die than deny. 否むよりは死を選ぶのでした。And you know what? I don't doubt his sincerity. 彼が真摯だったことをですね、私は一切疑っていません。He must have truly meant those words that he said. 彼は本気でこれを言ったと私は思います。He thought he'd choose death over denial. 彼は否むよりは死を選ぶことができると思っていました。And the rest of the disciples broke the silence in agreement. そして周りの弟子たちもですね、同様に言ったわけですね。And thus far as I've read this passage, this story, what sticks out to me here is Peter's confidence. ここでですね、私が気になるのはですね、ペトロの自信ですね。これが非常に強く私には見えるわけです。It's his surety. 彼の確信です。He knew what he'd preferred. 彼はどちらを選ぶべきかを知っていました。He knew that he'd choose the preferred. そしてそれを選べると思っていました。No matter the Lord's prognosis, the fellow disciples likely fall away, and the cost of sticking to his words, Peter was sure of what he'd do. イエス様の予見も仲間の挫折も、また死すらもペトロの自信を揺るがすことはできませんでした。And when it comes to our resolves, our resolutions, not many of us may start out that confident. 私たちが抱負を立てるときですね。私たちが抱負を立てるとき、ペトロほどの自信を持って始めることはあまりないかもしれません。I, for one, tend not to say things like Peter because of the fear that I'd fail. Or more precisely, because of the fear of the consequences of the failure. 少なくとも私はですね、ペトロのようなことは言わないようにしています。失敗したとき、また失敗した後のことをですね、恐れているからです。And as I've assumed, some of us might have even abandoned to make resolutions as we've realized that it's difficult to stick to. どうせ達成できないならと、どうせ達成できないからと、そもそもですね、抱負を立てることをやめた人もいるかもしれません。We've come to prefer failing in the darkness rather than under the spotlights, like Peter set it up for himself. 失敗するならですね、人目につかないところでした方がマシだと思うわけですね。But this is the truth. Failure is a failure. しかしですね、厳しい話かもしれませんけども、失敗は失敗であるわけです。That Peter denied Jesus would have been no better even if he'd been ambivalent as to whether he could take a stand or not. たとえですね、ペトロがあらかじめ曖昧なことを言っていたとしても、結果としてペトロがイエス様を否んだ事実というのは変わらないわけです。So don't they take this to mean that the point I'm trying to make here is that Peter shouldn't have said that or should have said otherwise. 私のですね、ポイントはペトロがああ言うべきではなかったとか、また別のことを言うべきだったということではありません。Rather, I'd like us to take note of what he had missed, which enabled him to say such. そうではなくてですね、彼がああ言えた理由をですね、探りたいわけです。And for this, I would like to go to the Gospel of Luke. そのためにですね、少しルカによる福音書を開きたいと思います。In Luke's Gospel,
we find a slightly different account of how this conversation happened. ルカの福音書では先ほどお読みしたのとですね、少し異なる会話が記録されています。Its end is pretty much the same. 結論はほぼ同じです。Having been told of the upcoming failure, I'll read the text. Peter said to him, Lord, I am ready to go with you both to prison and to death. And Jesus said, I tell you, Peter, the rooster will not crow this day until you deny 3 times that you know me. イエス様にですね、あなたはつまずきますよと言われた後にですね、シモンは主よご一緒になら牢に入っても死んでもよいと覚悟しておりますと言った。イエスは言われた。ペトロ、言っておくがあなたは今日鶏が鳴くまでに3度私を知らないと言うであろう。But that which led to this is unique in Luke's gospel. ただですね、ここに至るまでの会話がルカではですね、少し変わっているわけです。In Luke, Jesus doesn't refer to a prophecy or the fall away of all the disciples. ルカのイエス様はですね、預言を引用したりとか、他の弟子たちがつまずくことに言及したりはしません。Instead, it's recorded that Jesus zoomed in on Peter and how he was to fail. イエス様はですね、ペトロに的を絞って、ペトロがいかにつまずくかを明らかにされました。He said,Simon, Simon, behold, Satan demanded to have you, that he might sift you like wheat. シモン、シモン、サタンはあなたを、小麦のようにふるいにかけることを神に願って聞き入れられた。Well, what catches my attention here is the mention of a third party's interference. ここでですね、私の目につくのは、第三者の介入ですね。Whether Peter could stand on the trial or not wasn't merely a matter of Peter's own resolution. ペトロがですね、この試練に強く立てるかどうかは、自身の決意の固さ次第ではありませんでした。In other words, there was another power, bigger than Peter perhaps, at play. ひょっとしたらですね、ペトロに勝るような力が実は陰で動いていたというふうにですね。And this power, which Jesus called Satan, had demanded to have Peter and to sift him like wheat. イエス様がサタンと呼ばれたこの力はですね、ペトロをふるいにかけることを要求していました。And this is my conjecture. But my conjecture is that Peter downplayed this power which was at work outside of himself. 私のですね、私が思うことなんですけれども、おそらくペトロはですね、自分の外で働いているこの力を甘く見たのではないでしょうか。Peter, I imagine, thought his firm resolve sufficient to stand the challenge and hence said, I am ready. 彼はですね、固い決心で十分だと思ったからこそ、覚悟はできているというふうに言えたのではないでしょうか。And, well, maybe he was ready if the occasion was auspicious. 確かにもしシチュエーションが良ければ、彼はですね、自分の言葉に固く立つことができたかもしれません。And when I think about this, oftentimes we too, I think, downplay how much the people, the things, and whatever that surround us exert their power upon us. 私たちもまたですね、周囲の人であったり、物であったり、状況がいかに私たちに影響をもたらすかを軽視することがあるのではないでしょうか。We think that as long as I resolve firmly, plan realistically, will and act, we can do it. 固く心に決め、現実的にですね、計画を練って、実行に移せばきっとできる、そう思うことがないでしょうか。And yet, if we be honest, we should, I think, know from our own experiences that many of our failed resolutions are born of something outside of us that affect us not to will to pursue and uphold it. ところがですね、よくよく自分の経験を振り返ってみると、抱負した挫折した抱負ですね。挫折した抱負の多くがですね、外からの影響によって、力によって頓挫したことがわかるのではないでしょうか。Even the decline of motivation is often, I think, a byproduct of our struggle with what we call life and isn't
mere inner shifts that take place with no correspondence with the outer world. やる気の低下すらもですね、多くの場合、人生との、付き合い方、兼ね合いにより生じた副産物であって、外界と無関係に内側で変動が起こったのではありません。So, whether I be able to do that which I claim isn't dependent on me necessarily. 私がやるといったことができるかどうかは必ずしも私たち次第ではないのです。And this susceptibility, if I could call that, I believe is crucial to be taken into consideration. この感受性とでも言いましょうか。周りから受ける影響ですね、を考慮する必要があると思うのです。For note how Jesus proceeded with the unveiling of the behind the scenes of Peter's upcoming failure. ペテロのですね、危機を予見した後にイエス様が何とおっしゃったかに注目してください。He said, But I have prayed for you that your faith may not fail. イエス様は、しかし私はあなたのために信仰がなくならないように祈ったとおっしゃいました。And I'd like to note a couple of things here. 2点ほど注目したい点があります。First, the threat from outside was to be met by a help from outside. 外からの脅威、危機は外からの助けにより迎え撃たれるのでした。Jesus didn't say, since Satan has an eye on you, be cautious and stand strong. That's not what he said. イエス様はサタンがお前を狙ってるから注意して強く立っていなさいとはおっしゃいませんでした。But rather he said, though Satan has demanded you, I have prayed for you. サタンがお前を求めているけれども、私がお前のために祈った。そうイエス様はおっしゃったのです。Peter was not to, and in fact couldn't stand against the threat on his own. ペトロは一人で脅威に立ち向かうのではありませんでした。Satan's threat had to be met by Jesus' prayer. サタンの攻撃はイエス様の祈りによって迎撃されるのでした。And secondly, I found curious the request that Jesus has made here. 私がですね、2つ目に注目したい点はイエス様の祈りのリクエストです。祈りの内容です。He prayed that Peter's faith may not fail. イエス様はペトロの信仰がなくならないように祈ったとあります。And frankly, Peter's faith failed if we'd count that denial as one. イエス様を知らないということが信仰がなくなることであればですね、ペトロの信仰はなくなったと言えるでしょう。So in that sense, either Jesus' prayer wasn't heard, that is that his prayer's answer wasn't in the affirmative, or that this failing, which Jesus prayed not to happen, was of a different kind than that which happened to Peter. そうだとすればですね、イエス様の祈りが聞かれなかったのか、あるいはイエス様の祈りのリクエストですね、の意味を考え直す必要があるように思います。And I take the latter to be the case. 後者を取りたいと思います。For not only had Jesus predicted of the thrice denial, he also continued and said, and when you have turned again. というのもですね、イエス様はここで3度ペトロが否むだろうと予言しただけでなくてですね、さらにだからあなたは立ち直ったらというふうにおっしゃったからですね。That Peter would have to turn again suggests that Jesus' prayer wouldn't be negated by Peter's denial. 立ち直りも含まれていたのならですね、ペテロの否認がイエス様の祈りを台無しにすることがなかったのではないかというふうに思うわけですね。So, despite his denials being obviously a tremendous failure, the non-failing faith for which Jesus had prayed for must have gone through and beyond that failure. ペテロのですね、否認というのはとんでもない失敗でしたが、しかしですね、イエス様が祈り求めたこのなくならない信仰は、それすらも超えていったということです。In no way justifying his failure,
the non-failing faith, as hoped for by Jesus, was to be seen in the turning back after the turning away. ペトロのですね、挫折を容認するのではありませんが、しかしですね、イエス様が願われた、イエス様が求められたなくならない信仰は、つまずいた後に立ち直るところに見られたのです。In the words of a biblical scholar, John Noland, Peter is not kept from stumbling by Jesus' prayer, but he is kept from having his faith quite disappear. 聖書学者のノーランドの言葉を借りるならですね、ペトロはイエスの祈りによりつまずきを免れはしなかったが、信仰の喪失から守られた。Peter is able, therefore, to bounce back from his failure. したがってペトロは失敗から立ち直ることができたのだ。And this, I think, is an extremely important point to remember. これはとても重要なポイントではないでしょうか。As serious a failure may be, the most serious is what may be done after the failure. 失敗は確かに大事です。しかし、失敗の後にどうするかの方が大事かもしれません。And I mean, there's no statistics here, but most of us may fail our New Year's resolution in a month or two, if not already. 新年の抱負はですね、今続いていたとしてもね、1、2ヶ月すれば挫折してしまうかもしれません。But what makes it a true failure, I think, is its abandonment. しかしですね、それを真に挫折としてしまうのは、諦めなのではないかというふうに思うわけですね。For there is yet 10 or 11 months, the sooner we fail, the longer we have to, quote unquote, turn again. まだ10ヶ月、あるいは11ヶ月の立ち直る時間が残されているからです。And after all, I mean, Christianity is for those of us who have failed and might fail again. そもそもキリスト教というものはですね、失敗した人たち、またこれからも失敗するかもしれない人たちのものではないでしょうか。And this isn't to say that our future failure is inevitable per se, or that we should simply give up on succeeding. 挫折が不可避であるとか、あるいは成功を求めるのを諦めろと言っているのではありません。But this is to say that when we fail, we are prayed for by Jesus to turn again, to come back. ただですね、もし失敗したのなら立ち直るようにとイエス様が祈ってくださっているのだということです。Now take note of how this turning again for Peter was to be completed. さて、ペトロの立ち直りがですね、どのように果たされるかに目を向けてみましょう。Jesus said, and when you have turned again, strengthen your brothers and sisters, if I may add. イエス様はですね、だからあなたは立ち直ったら兄弟たちを力づけてやりなさいとおっしゃいました。Rather than saying, though they may fail, I won't, Peter was to stand with those who think that they can stand on their own. 皆がダメでも私はというのではなくて、むしろそのような人のそばにいてあげることがペトロには求められていました。He was to be that someone who stood for them and by their side so that their faith may not fail. 彼らの信仰がなくならないように今度はペトロが彼らのために彼らのそばに立つのでした。And this was the end of the turning again of the unfailing faith. これがなくならない信仰の立ち直った結果でありました。And thanks to the Bible, we know how Peter came out. 聖書にはですね、ペトロがその後どうなったかが記されています。He, in fact, did, after he had broken down and wept bitterly, strengthen his brothers and sisters as one of the prominent leaders in the early Christian church, as we see it recorded in the book of Acts by the same author, Luke. その後ペトロがですね、確かに、イエス様のことを否めましたけれども、その後立ち直り、そして初代教会の指導者の一人として兄弟姉妹を力づけました。これはですね、同じ著者のね、ルカが記した使徒言行録に記録されています。And Peter, furthermore, went to prison for the sake of Jesus, and according to the tradition and as foreshadowed by the conversation,
as recorded in John's Gospel, he seemed to have actually died to the glory of God. さらにペトロはですね、イエス様の名のゆえに牢屋に入れられ、しまいにはその名のゆえに処刑されたのでした。ヨハネの福音書で示唆されて、そしてまた伝統として語り続けられている通りです。And hence, though not in the way Peter must have envisioned, he did fulfill the resolve that he had made earlier. したがって、彼の予想とは違ったにせよ、ペトロは確かに彼の立てた抱負を果たすに至ったのでした。He, in the end, showed himself ready to be put into a prison and to death in his allegiance to Jesus. 最後にはですね、主への忠誠と、自らの覚悟ができていることを投獄と、また死を通して彼は明かししたのでした。But that, I want you to remember, came after a miserable failure, and that it came only as a result of someone's prayer. ただそれが大変惨めな挫折の後の出来事であること。また、主が祈ってくださったゆえであったことを皆さんには覚えておいてほしいのです。So as the new year has begun, I wish you the best, that you wouldn't fail if possible, as much as possible. 新年の初めにあたってですね、皆さんがなるだけ失敗しないことを望みます。But if you do fail, remember that you're not alone.And that you may and indeed are hoped for to turn again, so that you may strengthen others who too may fail. しかし失敗したなら自分が一人ではないこと、また立ち直るようにと願われていること、そして立ち直ったら兄弟姉妹を力づけるよう望まれていることを思い出してください。As Turner writes, If Peter of all people could fall so low,So could anyone else. ターナーが記した通りです。あのペトロがあそこまで落ちぶれるとすれば、誰にでもその可能性はある。But if Peter of all people could be restored after falling so low, so could anyone else. しかしそのペトロがどん底から復活させられたとすれば、その可能性もまた誰にでもある。So it is my prayer that Jesus' prayer for Peter be for us.as well, so that our faith may never fail. ペトロのために捧げられたイエス様の祈りが私たちのためにでもありますように、そして私たちの信仰がなくならないように祈ります。Let us close with a word of prayer. Our Father in heaven, we thank you for this new year, this new beginning, this new Sabbath. We thank you for some of us, we might be feeling the freshness of this new year.And we might have some things in our mind that we would like to accomplish, like to pursue. But at this time, may we remember that though failure may happen, you wish that we'd come back. That you'd prayed that we'd come back so that we may be the strength.for our brothers and sisters. So may we remember the story of Peter, this Peter's failure and how Jesus had prayed for him and how he has turned back. So that when in the times of difficulty, when we feel ourselves like a failure even, Jesus has prayed for us. May we be drawn back to you. In Jesus' name we pray. Amen.